Hello mga aki! Kamusta? Ako si Teacher Trina. Ako naman si Teacher Alma. Maray na aldaw sa Indo. Handa na kamo sa satong bagong leksyon? Magaling! Mana, mapuon na kita. Letrang C. Ang tanog kaini k, k, k. Letrang C. Ang tanog kaini k, k, k. Mga bagay na nagpupuon sa letrang C. Carrot. Camera. Cactus. Camel. Carpet. Cake. Calculator. Cookie. Cupcake. Computer. Ano-ano ang mga bagay na nagpupuon sa tanog na k? Cactus. Cookie. Computer. Camel. Carpet. Cake. Camera. Calculator. Cupcake. Carrot. Ini ang mga bagay na nagpupuon sa tanog na k. Gibuhon ta. Bilugan ang mga retrato na ang pangaran nagpupuon sa tanog na k. Hanapon nindo mga aki ang mga bagay na nagpupuon sa tanog na k. Ituro nindo ang mga ini. Tama! Bilugan ta. Tama! Bilugan ta. Ano pa ang mga bagay na may tanog na k? Ituro ini. Tama! Bilugan ta. Matibay! Igwapa daw na may tanog na nagpupuon sa k. Ituro mo daw ini. Gabos na may bilog, ini ang mga retrato na ang pangaran nagpupuon sa tanog na k. Matibay mga aki! Letrang C. Dakulang letrang C
saka sadit na letrang C. Paano isurat ang dakula saka sadit na letrang C? Para sa dakulang letrang C, magguhit nin pakurbang linya patuo. Utrohon ta, mga aki, magguhit nin pakurbang linya patuo. Kamu naman, mga aki. Ini ang dakulang letrang C. Matibay, nako anindo ang pagsurat kan dakulang letrang C. Para sa sadit na letrang C, magguhit nin pakurbang linya patuo. Utrohon ta, mga aki. Magguhit nin pakurbang linya patuo. Kamu naman, mga aki. Ini ang sadit na letrang C. Basahon ta. Arog kaiyan ang tanog kang letrang C. Nakuha nindo, mga aki? Magaling! Ngunyan, kamo naman ang matao kan tanog kaini. Matibay! Para sa saindong mga gibuhon. Gibuhon 1. Sabihon ang pangaran kan retrato. Saudon ang inot na tanog. Gibuhon 2. Ipalakpak ang kamot kun ang pangaran kan mga tataramon nagpupuon sa tanog na K. Camera, money, cake, auto, carpet, carrot, eroplano, ngipon, Carla. Para sa dagdag na gibuhon, isurat ang letrang C sa saindong papel. Salamat sa saindong pagdangog. Hanggang sa masunod ng leksyon. Paaram!